Prang seunjata, keukuatan militer ka lheueh tarasa, ka lheueh geurasa lé ureuëng Islam, Teungku. Ban mantong seuleusai Irak. Awak-awak nyoe lagée neupeugah lé Allah lam Quran, "Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Han seunang até Yahudi dan Nasrani meunyoe geutanyoe gohlom taikot jeujak-jeujak agama awaknyan. Maka sekarang prang di sampéng memang awak nyoe iprang geutanyoe deungon seunjata, iprang deungon virus, iprang geutanyoe prang peuradaban. Mandum geutanyoe tateupeue bahwa Rasulullah nyoe 2 buleuen dalam kandongan Aminah wafeuet ayahnya. Tateupeue teuh. Watée lahé Rasulullah, berarti Abdullah ka wafeuet. Sigohlom Rasulullah lahé, na rasul, yaitu Nabi Isa. Nabi Isa gohlom wafeuet. Bék salah jép ubat nyoe ureuëng Aceh. Wak Nabi Isa lahé. Bak soe lahé? Bak Siti Maryam. Nah, seulamat Natal. Jeuet. Meunurot kiban, jeuet seulamat Natal? Hah? Meunyoe Natal nyan makna jih lahé, seulamat Natal lahé Nabi Isa daripada Siti Maryam, sah-sah mantong. Pakon han jeuet mah? Seulamat Natal, berarti seulamat lahé, ateueh lahé Nabi Isa daripada Siti Maryam. Nyan jeuet takheun. Teutapi Natal nyang tanggai 25 baroe, tacit tanyong bak po peugét Natal nyan, bék meurok utak geutanyoe. Nyoe takhanduri gob, nyoe tagob geutanyoe yak surah. Hai kau, hai syedara-syedara kamoe awak Nasrani. Nyan tanggai 25 baroe-baroe kah putra ka rayakan. Oh, kamoe rayakan lahé Isa, Aneuëk Tuhan. Hareuem, murtad. Ata lagée nyan bék meutam jikot pih. Meutan deuh ka kiai nyoe, ka kiai jih. Ka hana meuteupue keu bék neudeungoe droeneuh. Dan awaknyan pih hana that peureulée pih haba geutanyoe nyan. Kan hana jak peugah ucaplah seulamat Natal. Hana. Geutanyoe cit gata jak soe hana mupeue. Aléh le that piep-piep dot kafé hana kuteupue. Sang le that piep dot kafé sang. Lihat dua ga pre bawa di tangan ka itu hana mupeue. Nanti ada peugah Honda pre oli nah. Hanjeuet ureuëng Islam kheun seulamat Natal, titik. Ubé bak u titik. Hanjeuet. Pakon hanjeuet? Hai cit hanjeuet. Adam meuseulamat lahé dari Siti Maryam pih bék takheun cit ata nyan. Ipike lé aneuëk geutanyoe ukeue, ipike sama lagée ata jih, ta ié mantong ata nyan. Hana mupeue lé. Masalah reuncana, oh, meuhana hana takheun kok hai bi aneuëk ikeu tanyoe. Oh, peue roh keureueng gang ka beuek, keureueng kuek paya, meunyoe keunan baceng ngon cangguek, peubuek kuek keunan meuraba-raba siagoe. Bék. Bék. 500 thon leubeh antara Nabi Isa deungon Rasulullah. Nyan zameun fatrah. Zameun keukosongan rasul. Huköm watée nyan hana huköm. Deungoe beugét adak nyang inong-inong. "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Kamoe hana kamoe azeueb saboh-saboh kawöm sehingga kamoe kirém rasul. Antara Nabi Isa deungon Nabi Muhammad keukosongan rasul. Nabi Isa ka u langét. Zameun fatrah. Meunyoe meunan mak Nabi, ayah Nabi, han jeuet tapeukafé, han jeuet taponis isi neuraka. Nyoe keuh nyoe nyang beungéh kré keu kah hai Wahabi paléh. Bak kapeukafé mak Nabi, yah Nabi, kapeugah mak Nabi, yah Nabi lam neuraka. Nyoe nyang ilhak ku. Nyoe ho nyang ceuramah mak Nabi, yah Nabi kafé lam neuraka. Lidah hana meutuwah. Lidah kureueng aja. Na hadis. Na ayat. Hai dumpeue na. Muphom, kadang hana muphom tu. Lagée tapeugah bunoe, meutuléh marinir ka baca maritim. Meutuléh maritim ka baca marinir. Nyan hana ka meunan nunggu. Maka dasar daripada ayat Al-Quran, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasulullah," meunyoe meunan ayah Nabi, ibunda Nabi han jeuet tapeugah ka kafé. Nyan adék inong-inong. Bèk reuncana meukawen ngon awaknyan trok. Hijrah. Hijrah. Peue hijrah? Plueng bak ujeuen dang lam seurayueng. Plueng bak ujeuen, eh? Meulangue lam leubeueng. Hijrah. Ka igrob lam siteng, hijrah. Iplueng bak ujeuen, igrob lam siteng, hijrah. Oh, di hijrah, dho-dho ka lagée gambé bui seulawah. Nyan, salah. Luweue-luweue ka meugantung, bajée-bajée bak jubah ka meugantung, lagée nyan luweue meugantung, akai-akai paneuk. Han sép akai. Janggot panyang-panyang, rupanya kon janggot, rupanya Iblih dum janggot. Nyoe nyang salah. Nyoe nyang salah nunggu. Inoe biak ka ureuëng lam neuraka. Gara-gara bajée luweue geutanyoe uyueb-uyueb uyueb keunoe ka neuraka. Jadi luweue beu ateueh keunoe. Bèk trok tingkat nyan lah. Bèk trok tingkat nyan. Ka habéh lam neuraka mandum ureuëng. Hana lé lam syeuruga. Di Rasulullah neuba neupeu-Islam kafé, jih ka neupeukafé ureuëng Islam. Ubena ureuëng Islam mandum kafé bak jih. Hai meunyoe trok mak Nabi, yah Nabi kafé, ka habéh. Pane teuma lom. Beudôh geutanyoe, yue dang imum. Meuseujid nyoe hana teupeu lé na. Na Teungku Syauki. Peue na yue dang imum memang ibaca Quran ka sin roh keudeh kheun. Ata lam dada hana beutôi. Iktikeuet hana beutôi. Iktikeuet hana beutôi. Khawarij. Bèk barang kaho Teungku. Bèk barang kaho. Ka. Nam berarti 500 thon leubeh. Nyan zaman fatra. Hana huköm. Meunyoe meunan, ayahanda Rasulullah, ibunda Rasulullah, nyoe hanjeuet tapeugah kafé, mandua ureuëng nyoe ureuëng seulamat, min ahlil jannah. Nyoe wajéb iktikeuet. Hadirin yang dirahmati Allah, ka. Rasulullah aneuk yatim, tapi hana cengeng. Nyang keujeuet aneuk yatim geutanyoe bèk tapeucengeng. Geuyue keurija. Udeb sajan Abi Thalib, abu neuh, ayah daripada Saidina Ali. Atra udeb ngon Abu Abdul Muthalib kan 2 thon sagai. Kan, umu 8 thon ka meuninggai kakek kan? Meuninggai Abdul Muthalib, langsung udeb sajan Abi Thalib. Geuyue buet. Keurija, rabe kaméng. Sampai ka remaja Rasulullah ka rayeuk, ka umu 25, Rasulullah nyoe keurija bak Siti Aisyah, bak Siti Khadijah. Nyang óh dudoe nyoe meukawen ureuëng nyoe dua. Meukawen Siti Khadijah deungon Rasulullah. Umu Rasulullah 25 thon, umu Khadijah 40 thon. Nyan na sigoe ureuëng agam nyang ikot jejak Rasulullah ci mubuet laju. Lôn kalon, na hadiah bak lôn. Nyoe peugah ikot Rasulullah. Umu geutanyoe 80, mita aneuk miet nyang aneuk gadih umu 18. Peugah droe lagée bieng babah ubée, keuseuneubot desya aneuk-aneuk gob. Hah? Pat ikot Rasulullah. Nyang keu bak le jumlah mantong Rasulullah nasib 11 boh, nyoe keu lagée nyan cit. Nyoe ikot beusempurna ikot. Bék nyang paih ngon nafsu geutanyoe sagai ikot. Ka. Rasulullah neukeureuja bak Siti Khadijah. Ba barang dagangan Siti Khadijah u nanggroe Syam. Nanggroe Syam nyan inoe Suriah. Suriah. Syria. Peue Syria, peue Suriah. Nyan sinan. Jadi hebat Rasulullah Mekah. Hah? Hebat. Mang meunyoe ureuëng tanyoe, ureuëng Pidie. Nan jiwa meukat. Asli meunyoe ureuëng Pidie tu. Awak nyoe ureuëng Pidie meukat luar biasa. Itanyoe keuh bak u dah meukat han kaya. Puréh u awak Pidie, puréh pih jampoh meukat kaya. Kiban cara. Na ureuëng Pidie nyoe? Nah. Nyang payah tameugurée bak ureuëng nyoe. Geutanyoe ka nyan, hai lampôh u na, tapi han kaya teuh. Ya, awak nyan kan, anté taeu u geutanyoe ilakée puréh nyan kawan, kaya nyan kan. Hah? Beurangkat daripada dari ribée kah? Phon cit ikeue keudée lheueng plastik, hah? Bawang saboh tumpok kah? Bawang, capli Cina, capli nyoe, capli jih. Na thon ukeue, kai siwa keudée nyan kawan nyoe. Hah? Na lhée thon ukeue ka keudée-keudée milék awaknyan, ureuëng lumpoe keudée payah peuluwang. Teuka awak geutanyoe, meuseu awak geutanyoe sama ngon Syauki. Imeukat beusoe rugoe, kiban cara. Imeukat seumén, ka jeuet ka kreueh seumén, ha, lagu-lagu. Tapi rupa meusat meukat apa? Beusoe. Hai beusoe jikreueh, tapi kreueh laba-laba lom hinan. Hana menjiwai cara Rasulullah. Nyang na cara meu-Rasulullah nyan awak Arkam. Ha? Watée Arkam keunoe Aceh keunan tinggai na. Dudoe ka teubiet fatwa sesat. Ilôn lôn jak bak awaknyan. Lôn jak bak awak Arkam. Ha? Lôn jak. Lôn tanyong kiban cara droeneuh ureuëng Arkam sampai karab akses neukuasai ekonomi Malaysia. Ka nyan nyang ya Mahathir. Ipeugah geutanyoe dalam berniaga, ipeugah mencari ridha Allah. Laba geutanyoe untông ridha Allah. Kiban untông ridha Allah? Ada seorang budak perempuan tak pakai jilbab dia. Dia beli sama kita, mau pakai jilbab. Harga jilbab 15 ringgit. Dia punya uang 5 ringgit. Wajib kita kasih. Kita rugi. Tapi ridha Allah, sebab jih ka pakai jilbab. Nyang keu meunyoe bahasa Aceh, bloe 10, peubloe sikureueng. Dalam rueng mita laba. Sehingga meukawenlah, kan, Rasulullah dengan Siti Khadijah. Na neutuoh nyang ka keudroe na dek nyang inong-inong. Neupike kiban droe Siti Khadijah. 2/3 tanoh nyang na di Makkah milék Siti Khadijah. Ka lagée Khadijah geutanyoe. 2/3 tanoh nyang na di Makkah, ata gobnyan, kon meunan-meunan. Gét that jai ureuëng nyang lakée Khadijah. Lheueh hana lé ngon suami nyan. Rata ureuëng agam jak Perli. Eh? Hék klep-klep mata meusaboh hang balah. Meunyoe inoe WA, hana geupeureumeun. Le that ureuëng nyang lakée hana geutem. Khadijah nyoe sidroe ureuëng wanita nyang cantik, wanita nyang dermawan, wanita nyang hartawan, bak wanita nyang bangsawan. Na bak nyan. Ureuëng terpandang, harta leubeh, rupa pih lilée. Ka geutanyoe kadang na cit janda-janda geutanyoe. Kaya, tapi rupa hana hi sagai. Nyoe rupa lagak that. Keukayaan hana. Geutanyoe tameukawen cit gadôh takeureuléng-keureuléng hareuta gob. Ka meukawen. Nyang seudih, nyang seudih phon ilée. Watée Siti Khadijah keuneuk wafeuet, sakét teurakhir. Ka na dak basa Aceh. Fatimah ka rayeuk nyoe. Neuhôi Fatimah lé Khadijah, "Aneuk lôn Fatimah, duek neuk di sampéng lôn nyan." Neuduek Siti Fatimah. "Bak lôn puyum-puyum aneuk meutuwah, hana treb lé lôn neucok lé Allah. Lôn yo lôn that-that aneuk meutuwah keu azeub kubur. Hana ija aneuk nyang tinggai untuk gafan lôn. Peugah bak abi teuh siat." Neupeugah hai Fatimah bak Rasulullah, bak abi droeneuh, bak ayah droeneuh. Adak jeuet ija nyang neulimbot lé abi droeneuh watée lheueh neuteurimong wahyu, nyan ngon ija nyan neupeugét keu gafan, keu gafan lôn. Watée nyan hana laén nunggu. Tok saboh bajée ija pih nyan, bajée pih nyan nyang na bak tuboh Khadijah meutempé 83 boh tempelan. Na peurumoh geutanyoe lagée nyan? Peurumoh lôn hana lagée nyan. Kon saboh bajée, meusaboh mari na. Nyoe peurumoh Rasulullah. 83 boh tempelan bajée watée keuneuk wafeuet. Mungken barokon hana soe ceurita tanyoe mi. Dan ilôn pih ban mantong lôn rumpok bak lôn kalon-kalon. Geutanyoe nyang inong-inong, coba taimplementasikan dalam keuhidupan geutanyoe nyoe, keuhidupan Khadijah. Ilôn weueh lôn teuh lôn ingat. Dan malée lôn, malée lôn, malée lôn. Lheueh weueh malée teuh. Peue teuma le that jasa geutanyoe keu agama Allah. Ilôn hana jasa lôn keu agama. Peue le that jasa ureuëng inong tanyoe keu agama Allah? Hana. Teutapi pakon leubeh ureuëng inong geutanyoe ngon ureuëng inong Rasulullah? Pakon óh meuninggai peurumoh geutanyoe ija bajée meulusén-lusén? Malée lôn. Bibi lôn peugah seudeh, teuh ingat, seudeh. Hai, peurumoh Rasulullah kon mak geutanyoe. Mak geutanyoe tapi sampai lagée nyan 80 boh tempelan, 83 boh tempelan bajée. Nyan nyang na neukeubah. Nyan watée keuneuk wafeuet. Jauh sigohlom keujadian nyoe, dalam peurjalanan dakwah Rasulullah, hana lé hareuta memang dari Khadijah. Mantong manyak Siti Fatimah, mantong piep susu. Khadijah neubi susu keu Fatimah. Kon ié susu lé teubiet dalam puténg dik Fatimah, darah teubiet. Hana lé makanan nyang neupajoh lé Siti Khadijah, sehingga hana lé menghasilkan susu. Fatimah mantong manyak. Darah. Darah. Rasulullah neuwoe dari pat lheueh neuwoe, neucok Fatimah neutingkue lé Rasulullah. Nyan kareuna leulah Rasulullah neuéh lam lumueng Khadijah. Watée Rasulullah neuéh lam lumueng Khadijah, Khadijah meumandang wajah Rasulullah nyang leulah. Kadang bak soe na keunong teunak bak geujak ba agama. Ro ie mata Khadijah rhot ateueh pipi Rasulullah. Jaga Rasulullah. Jaga Rasulullah. Neu-eu Khadijah teungoh neumo musôk-musôk. Neutanyong lé Rasulullah, "Khadijah, pakon gata tamoe musôk-musôk? Peue meunyeusal gata tameukawen ngon lôn, Khadijah? Lôn sadari, Khadijah, sigohlom gata tameukawen ngon lôn, droeneuh Khadijah ureuëng teupandang di Makkah. Droeneuh ureuëng bangsawan, droeneuh hartawan, droeneuh dermawan. Tapi uroe nyoe gara-gara droeneuh ka jeuet keu peurumoh lôn, droeneuh dicaci lé gob, hareuta droeneuh abéh. Hareuga diri droeneuh hana iniet na lé bansa Quraisy nyoe. Meunyeusal droeneuh Khadijah neumeukawen ngon lôn." Neujaweueb lé Siti Khadijah, "Kon nyan, ya Rasulullah. Meubiôh lôn hana meunyeusal lôn meukawen ngon droeneuh. Tapi nyang lôn klik nyoe kon lôn klik kareuna hana lé hareuta. Kon nyan masalah lôn klik, ya Rasulullah. Lôn teumo lôn. Peurasaan lôn awai lôn bungkam, awai lôn woe hadap Allah ngon droeneuh. Peujuangan agama droeneuh gohlom seuleusai, ya Rasulullah. Hareuta lôn ka abéh. Meunyoe lheueh neutanom lôn, ya Rasulullah, kadang-kadang tuleueng nyoe, tuleueng lôn nyoe jeuet neupeugét keu jeumbatan untuk meunyeubrangi. Nyan mudah geuseubrangi lé teuntra-teuntra droeneuh dalam jak ba agama Allah. Neukueh balek, ya Rasulullah, kuburan lôn, neucok tuleueng lôn, neupeugét keu jeumbatan. Neucok ôk lôn nyoe, neuikat jeumbatan sebagai jalan, sebagai tutoe untuk jak mé agama lé para sahabat droeneuh, ya Rasulullah. Nyoe nyang neumo Khadijah. Nyoe nyang teumo Khadijah. Seudeh that. Nyang keujeuet Khadijah, Rasulullah seulama deungon Khadijah hana neuseumadu ngon sidroe ureuëng inong. Lheueh wafeuet Khadijah, Rasulullah barô neumeukawen laén. Kan hana mi jasa geutanyoe keu agama. Hana. Ilôn hana jasa. Hana jasa lôn. Lôn jeuet keu ureuëng meuiman kareuna mak lôn ureuëng meuiman. Kareuna ayah lôn ureuëng meuiman. Ayah lôn ureuëng meuiman, mi lôn ureuëng meuiman, kareuna ayah gobnyan, mak gobnyan ureuëng meuiman. Maka jih adék-adék meutuwah, adoe-adoe lôn nyang inong nyang agam. Nyoe naseb agama bak geutanyoe adoe meutuwah. Keukal han keukal agama Aceh bak geutanyoe adoe-adoe lôn nyang mantong muda-muda. Gét nanggroe han gét nanggroe bak geutanyoe adoe meutuwah. Berjuang, habiskan waktu mendalami ilmu agama, mendalami bermacam disiplin ilmu demi untuk kejayaan agama dan bangsa masa depan. Nyan Siti Khadijah. Kemudian, hadirin yang dirahmati Allah, umu 63 thon Rasulullah neucok lé Allah Subhanahu wa Taala. Di Madinah, sinan makam droe nyan didampingi lé dua droe sahabat, Abu Bakar dan Utsman. Agama Islam nyoe terus berkembang. Berkembang. Saban lagée isyarah Allah. Watée lahé Rasulullah, Rasulullah neumeuteugon bak bumoe. Rasulullah neukalon u langét. Disinoe kon kana isyarah. Peue isyarah? Bahwa agama nyang neuba lé Rasulullah akan meungakar kokoh sampai keu bumoe keutujoh keudeh. Rasulullah neukalon u langét. Nyoe keuh meunandakan agama nyang neuba lé Rasulullah agama nyang tinggi, "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih." Para sahabat meneruskan perjuangan Rasulullah. Sehingga trok agama u Aceh. Geutanyoe alhamdulillah. Karena Islam pertama menginjak kaki di Nusantara adalah di Aceh. Dari Aceh nyoe menyebar Islam sampai ke Pulau Jawa. Dari Aceh nyoe menyebar Islam sampai ke Malaysia, ke mana-mana. Maka meunyoe keuneuk peugét Islam Nusantara, sinoe Aceh lé meurunoe. Meunyoe kon di Aceh kon Nusantara, Nusantara. Nyoe lawét nyoe ka na deungoe Islam Nusantara? Meurunoe Aceh lé, bèk peugah-peugah Nusantara, hai kupike, oh mandum. Ulama-ulama awai adoe-adoe meutuwah. Watèe geuba agama nyoe pih ikhlas. Brat peujuangan. Brat peujuangan. Geutanyoe tateupeue salah sidroe panglima Islam yang membebaskan Baitul Muqaddis daripada tangan penjajah kafir laknatullah Eropa, yaitu tentara salib Salahuddin Al-Ayyubi. Nyan neuboh nan aneuk neuh. Beutrok jineuboh Salahuddin Al-Ayyubi, walaupun kon yah Ayyub. Salahuddin Al-Ayyubi. Prang 200 thon nungku peperangan melawan tentara salib yang akhirnya berujung kepada kekalahan tentara salib ataupun kekalahan Eropa. Talu. Sidroe treuk nyang membebaskan Konstantinopel, Muhammad Al-Fatih. Nyan na neusyarah hadis Rasulullah teuntang Muhammad Al-Fatih. Teuma hana neupeugah keu Muhammad nyan. Hadis Rasulullah, "La tuftahannal Qustantiniyah." Sungguh akan ditaklukkan Konstantinopel. "Fa ni'mal amiru amiruha." Sebaik-baik panglima, panglima peunaklok Konstantinopel. "Wa ni'mal amiru, wa ni'mal jaisu zalikal jais." Sebaik-baik tentara, tentara yang menaklukkan Konstantinopel. Nyang brat ujong-ujong jih, nyang taklukkan ata nyan, yaitu Muhammad Al-Fatih. Seorang anak umur 20 tahun, panglima, gagah berani, bisa menaklukkan Konstantinopel. Nanggroe Erdogan. Ka. Watée Eropa ka talo, talo, meunang Salahuddin Al-Ayyubi nunggu. Raja Paris, Raja Perancis. Raja Perancis mengumpulkan kekuatan, menggalang kekuatan Eropa. Balas dendam, ingin menaklukkan, ingin menghancurkan Salahuddin Ayyubi. Sehingga bak watée nyan ipeugét pertemuan lé Eropa, mereka menyadari bahwa untuk menaklukkan Islam nyoe hana jeuet taandalkan kekuatan militer tok, hase. Sebab na ureuëng Islam, kon na ureuëng Islam, cit ureuëng Islam. Kon yo keu maté. Kon beurani maté. Nyan biasa meunyoe beurani maté, keu na cit ureuëng boh. Kon, ureuëng Islam cinta maté. Nyoe nyang hai pike. Cinta maté, galak keu maté. Di mana-mana ureuëng Islam lagée nyan, ada ureuëng Islam geutanyoe Aceh haduen meutuwah lagée nyan cit jameun. Ilong lôn deungoe-deungoe ceurita bak ureuëng tuha. Jameun-jameun, peue keu masa Jepang, masa Belanda, aneuëk-aneuëk muda Aceh lakée idhin bak mak, lakée idhin bak ayah. "Mak, ayah, ayah peuidhin lôn lôn jak muprang." Geupeuseuni jeuet. Geupeubreueh padé, jak meutuwah. Jak muprang. Nyoe bak gampông Teungku Coki di Arungan, prang rayeuk jameun nyan baca lam buku sejarah. Ya, mulai Blang Teumeulék nyoe. Prang rayeuk ngon Belanda kamoe Samalanga jameun. Meunyoe pakon gasa-gasa bacut, cuba ka beugöt ngon nyan lunék di ureuëng prang jameun. Watée aneuëk muda Aceh, watée jak ikot muprang hana syahid. Kan alhamdulillah, bak dipike, alhamdulillah seulamat ku. Inyoe ka meunan, alhamdulillah seulamat hana maté. Geuwoe bak mak geuklik. Ka geuklik. Pakon geuklik nyan? Mak lôn hana syahid. Leumang kafé na 20 boh lôn rumpok koh takue. Mak lôn hana syahid. Iklik. Mangkang gura. Sehingga geutanyong bak mak geuh, ureuëng laén geutanyong, "Mak, pakon lôn hana syahid? Peue lôn aneuëk hana suci?" Nyoe peumuphom cit seujarah nyoe bacut. "Pakon mak lôn hana syahid? Peue lôn aneuëk hana suci?" "Pakon nyak? Suci that gata nyak, lôn meunikah ngon ayah keuh. Nyang peunikah lôn Teungku Pulan ini tu kon nyak." Ka jak lom nyak. Kadang mak hana ikhlas neubi idhin keu lôn. Ikhlas nyak lôn bi idhin. Mak pakon lôn hana syahid nyak, gohlom masa gasa nyak, gohlom raseuki gata. Jak muprang lom. Nyan bak ureuëng Aceh jameun. Aceh inoe sang. Hana teuteungoh muprang inoe. Hah? Prang tabak ilée nyang kapah nyang beuleum mulot. Hah? Prang tabak. Prang meugeundrot. Prang bajée kuting nyang keuseuneubot. Ka. Sehingga lé awak Eropa nyoe ipahami. Iteupeue. Han keumah taandalkan keukuatan militer sabe-sabe hase cit. Sabab ureuëng Aceh, apa, ureuëng Islam nyoe galak i. Galak i keu syahid, galak i peubuet. Syahid nyoe tamong syeuruga rot jalan tol. Kon rot seulawah. Bagaih that meurumpok tamong syeuruga. Soe nyang maté dalam prang sabi, Tuhanku neubi ainal mardiyah. Sang-sang digeukalon bidadari putéh, oh, di haya, oh, buk ya. Kiban, trok u gaki. Ha. Sang-sang teuta-eu ie beugah kiban lagak bidadari beugah. Meunyoe jieb ie sang-sang deuh ta-eu rot rukueng itreun ie. Nyan dum nan putéh lagak beureuséh. Inyoe ijieb susu han deuh ta-eu. Meunyoe jieb kupi saban ngon rukueng. Nyoe nyang hai pike. Icok keusimpulan awak nyoe. Ipeurintahkan awak-awak Eropa nyang meurunoe agama kah, nyang meurunoe Islam. Meurunoe tafsir, meurunoe hadis, meurunoe basa Arab. Ha? Meurunoe ileumèe logika, meurunoe ileumèe nyoe, ileumèe jih, mandum disiplin ilmu Islam dipelajari lé awak nyoe. Tapi awak nyoe orientalis. Mustasyriqun geukheun basa Arab. Orientalis. Prang seunjata, keukuatan militer ka lheueh tarasa, ka lheueh geurasa lé ureuëng Islam teungku. Ban mantong seuleusai Irak. Awak-awak nyoe lagée neupeugah lé Allah lam Quran, "Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Han seunang até Yahudi dan Nasrani meunyoe geutanyoe gohlom taikot jeujak-jeujak agama awaknyan. Maka sekarang prang, di sampéng memang awak nyoe iprang geutanyoe deungon seunjata, iprang deungon virus, iprang geutanyoe prang peuradaban. Nyoe leubeh bahaya nyoe. Prang peuradaban. Lé mustasyriqun, lé orientalis nyoe, sikureueng-kureueng jih na dua boh konsep hasé daripada duek awak nyoe óh lheueh talôi ngon Salahuddin Ayyubi, na dua boh konsep untuk menghancurkan Islam. Adik-adik deungoe beugöt. Nyang peutama, diusahakan lé awak nyoe irsus syukuk fi qulubil muslimin, menanamkan keraguan-keraguan dalam hati umat Islam. Ipeuragu-ragu geutanyoe. Diusaha adak jeuet beumurtad. Meunyoe murtad, meunyoe ureuëng Islam geutanyoe murtad, maksimal usaha jih. Tapi minimal ureuëng nyoe bék yakin keu Islam. Jih ureuëng Islam. Tapi han tem yakin keu Islam. Nyang diusaha untuk dipeumurtad, tetapi manakala murtad nyoe han, sikureueng-kureueng jih ib'adi ummatil muslimin anil Islam, menjauhkan umat Islam dari agama Islam. Jih Islam, tapi han jeuet beuet. Jih Islam, assalamualaikum, hana roh ikheun. Islam jih. Kalau lagée nyan, cerdas ulée tu. Cerdas. Jih tokoh Islam. Tapi meutheun Islam bak jih. Berhasil dipeubuet tanyoe lé gob. Berhasil. Cukôp le tokoh-tokoh Islam nunggu. Meunyét-nyét, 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 meunyét-nyét keu Islam, kan? Nyoe prang peradaban. Itu hana tarasa nyan. Yang kedua, at-tafriq bainal muslimin. Ipeucre-bre di antara ureuëng Islam. Diciptakan kelompok-kelompok, sekte-sekte nyang kiban cara Islam nyoe beucre-bre. Nyan teungku, beuingat adik-adik lôn nyang muda-muda. Inggris menciptakan agama Ahmadiyah Qadian. Inggris nyang peugét. Wahabi diciptakan lé imperialis Inggris, cit bék salah-salah. Deungon jargon memurnikan akidah ureuëng Islam, kembali kepada Al-Quran dan Hadis, tapi yang di likot jih adalah Inggris. Kiban cara ureuëng Islam nyoe banco. Di India mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi hana kunut suboh. Ijak keulompok Salafi Wahabi keudeh u India, jak baca kunut. Karu. Beudôh awak geutanyoe nyang Syafi'i jak u India. Antée geuseumayang sabe-sabe Syafi'i keudeh geubaca kunut. Ipike lé awak India nyang ka troh Wahabi lom. Ijak keunoe u Aceh, kareuna di Aceh nyoe na baca kunut, han ibaca kunut. At-tafriq bainal muslimin. Padahai imam mazhab hana lagée nyan teungku. Geutanyoe peunganut Syafi'i. Ingat. Imam Syafi'i bék salah lôn sang ziarah makam, peue Malik, peue Hanafi. Nyang keudua lôn. Hana neubaca kunut. Geutanyong lé jamaah, "Ya Imam, droeneuh peugah ureuëng nyang sunat baca kunut suboh, tapi lam seumayang suboh pakon hana baca kunut bunoe?" Ta'adduban, lôn jaga etika ngon ureuëng nyang na lam kuburan nyoe. Ka meuninggai ureuëng nyan, geujaga etika ka meuninggai. Karena ureuëng nyang lam kuburan nyoe geupeugah hana sunat kunut suboh, hana lôn baca kunut. Geutanyoe pih bék fanatik pungo pih geutanyoe Syafi'i nyoe. Geutanyoe ban na ureuëng hana baca kunut ka Wahabi, pane Wahabi? Meuhan ka keu Wahabi Hambali. Imum Hambali hana sunat baca kunut. Tapi watée Imum Hambali neujak u Mesir, neujak bak kuburan Imum Syafi'i, neubaca kunut. Maka geupeugah lé ureuëng tuha, "Boh irang irée, boh keumudée meuatot-atot, ho nyang tajak tangieng dilée, kiban lagée meunan taikot." Ka tateupeue bak gampông nyan na tahlil, na Samadiyah. Na Samadiyah. Inoe ka tateupeue bak gampông nyan hana baca kunut. Bayeue dan imum nyan ka tabaca ju kunut. Sang-sang ka luwah wawasan, pungo nyan beureutoh tamon. Meunyoe tanyoe baca kunut ka meunan peubeuet ureuëng ilée. Maka kamoe i Mudi, peuneutoh bak Abu Mudi, ureuëng hana mualat baca khutubah. Kon hak droe neujak peutreun-peutreun ureuëng nyan. Ureuëng nyan seumayang droe lapan rakaat, kon urusan droe neujak peugah-peugah salah. Kiban cit, meunyoe beuhe droeneuh, seumayang droeneuh sinan, antai trok 20, lheueh lapan tamah sampai trok 20. Kamoe lagée nyan meunyoe leupasan Mudi. Man peujeuet sidroe droeneuh bak meuseujid nyan, nyang keu nyan tanyong. Nyan meunoe nyang kai lakée, ya. Peujeuet roh droeneuh bak meuseujid Oman, peujeuet roh droeneuh. Nyan kon masalah nyan. Nyan masalah laén lom. Nyan kai lakée. Ilong meunyoe kai lakée, kah peuneujeuet, kai peuneujeuet, nyoe keuteujeuet ka meudawa. Meunyoe ka kubuet, meunyoe han trok kucok ngon reunong buloh, kudong bajée, kupuwoe geulawa. Nyang boh mamplam nyan beurot. Nyan laén ceurita. Laén ceurita. Jadi, tafriq bainal muslimin, peucre bre. Maka jih, masa Sultan jameun hana geubeunarkan mazhab nyang laén di Aceh seulaén mazhab Syafi'i. Jeuet mazhab laén apabila darurat. Nyoe peumeurintah han geutem. MPU ka na fatwa mandum. Ka na fatwa kiban cara beuragama di Aceh. Pakon ipeutafriq bainal muslimin? Kana lé awak Eropa pih teupeue cit. Nyang ék reuloh, nyang ék peureuloh Islam, ureuëng Islam. Sehingga istilah awaknyan, "Ay yaqta'a syajarata ahadu a'dha'iha." Kiban cara teuma? Kiban cara watée tafriq bainal muslimin? Cara nyang tatempuh, metode ay yaqta'a syajarata ahadu a'dha'iha. Ha? Ikoh bak kayée nyoe lé bak kayée-bak kayée laén nyang ubeuet. Nyoe bak kayée rayeuk nyoe. Soe nyang koh bak kayée rayeuk nyoe? Bak kayée ubeuet. Kiban cara bak kayée ubeuet? Parang meuhana goe hanjeuet tamat parang. Bèk neueu inoe kana sintho ulée. Kayée nyang ubeuet dipeugah keu parang. Imat laju, tak. Patah ngon parang takoh gara-gara kayée ubeuet. Nyoe keuh geutanyoe sabe-sabe Islam. Sama deungon adoe-adoe meutuwah, ureuëng chik lôn meutuwah nyang na di lam gugôb. Uroe nyoe umat Islam di donya di mana pun beurada. Geutanyoe ka ipeungeut lé kafé, ka ipeugawa ié peureuga mangen, ka ipeumaén kawé tan mata keu geutanyoe. Nyoe ka? Ipeumaén kawé tan mata, ipeugawa ié peureuga mangen, tareuga mangen, peue tareuga mangen. Ka keunong peungeut bak geutanyoe adoe meutuwah. Pakon geutanyoe keunong peungeut? Kana ngeut. Kana ngeut. Kiban cara bèk keunong peungeut? Peugadôh ngeut. Kiban cara peugadôh ngeut? Meununtut ilmu. Beudôh. Beudôh. Inong agam beudôh. Hai bansa Aceh, bèk teungeut lé. Beudôh mita ileumèe lôn. Jak sikula beuet dumpeue beuna lôn. Meunyoe hana geutanyoe seulamat tinggal. Seulamat tinggal Islam di Aceh. Seulamat tinggal Islam di Indonesia nyoe, ijak ho laén. Nyoe mantong jeuet takuku lagée nyoe, droe teuk nyoe, nyoe han jeuet tapeugah lé. Peue tapreh lom? Cit nyoe han jeuet, jéh han jeuet. Hah? Ateueh nama ata Islam meusapeue han jeuet. Maka, masa depan Islam nyoe teugantung bak geutanyoe. Nyan hasé daripada iduek awak Eropa óh lheueh talo. Awaknyan óh lheueh beuh Salahuddin Ayyubi menguasai Baitul Muqaddis. Nyan tangoe uroe nyoe mantong ikeurija ata nyan. Hadirin dirahmati Allah, menjadi catatan lôn tutup dakwah. Neupeugah lé Rasulullah, lahé Rasulullah nyoe jeuet salah saboh tanda ka toe kiamat. Sehingga neupeugah lé Rasulullah nyan, "Bu'istu ana was-sa'ah kahataini." Neubangkét lôn lé Allah deungon kiamat lagée jaroe teulunjuk ngon jaroe teungoh. Nyan nyang inong-inong, nyang agam-agam deungoe cit, meukawen laju, droe teuk kiamat. Bék teulah singoh. Neubangkét lôn lé Allah ngon kiamat lagée dua aneuk jaroe. Geutanyoe tadeungoe-deungoe, watée keuneuk kiamat nyan itreun dajeue. Ka itreun dajeue gohlom. Akan. Akan. Kiamat pajan? Kiamat uroe Jumat. Uroe Jumat tanggai 10 buleuen Muharram thon nyang hana meujan. Nyan na hadis. Kiamat. Cuma neupeugah lé Rasulullah, "Anna amamad dajjali sinuna khada'atin." Deungoe beugét adék meutuwah. Seuleusoe nyoe lôn tôp baju. "Anna amamad dajjali sinuna khada'atin." Bahwa sungguh di hadapan sigohlom treun dajeue. Ikeue dajeue. Meuseu dajeue sideh, nyoe sinoe. Sigohlom trok dajeue nyan na taun-taun nyang peunoh deungon peunipuan. Neureunung-reunung, neucép-cép, peue ka na, peue hana. Nyoe hadis Rasulullah. Kiban teuma taun peunipuan, yukadzibu fiha as-sadiq. Bak tahun-tahun nyang peunoh deungon peunipuan, ureuëng-ureuëng nyang beutôi dianggap sulet. Beutôi ka nyan sulet ikira. Nyo kan? Boh peue lé keu neujak keudeh nyoe, ci gara-gara droen ci hana cocok sinoe. Gadôh neupeugah nyang haleue, nyang haleue, nyang haleue, nyang hareuem susah neumita, hana muphom dah. Ureuëng beutôi sulet ikira. Kan inan mantong, seukira ureuëng beutôi ikira sulet, hana tahék teuh. Wa yusaddaqu fiha al-kazib. Dan dipeubeutôi bak zameun nyan ureuëng-ureuëng sulet, peunipu, peungkhianat bansa, peungkhianat agama, peungkhianat neugara, pancuri, peurampok, koruptor, ipeubeutôi. Ureuëng bela neugara demi keutuhan NKRI, NKRI hareuga maté, salah. Mama keuturonan PKI, yah-yah bansa PKI, beutôi. Yah-yah kafé, mama kafé, beutôi. Ipeubeutôi ureuëng sulet, ipeusulet ureuëng beutôi. Yah-yah Israel, ma-ma Yahudi, beutôi. Ma ureuëng meuiman, yah ureuëng meuiman, sulet. Yukadzibu fihas sadiq, ha? Wa yusaddiqu fihal kazib. Bék yo neudeungoe tanyoe, ilôn hana lôn kheun keu ureuëng. Ha? Ka hana lôn kheun keu ureuëng ilôn kan, peugah basa, namun, ka yo droe, lôn nyang kheun droe yo. Ka. Ena lom nyan. Wa yukhawwanu fihal amin. Wa yu'tamanu fihal kha'in. Wa yukhawwanu fihal amin. Dikhianat bak zameun nyan ureuëng-ureuëng nyang jujur. Beutôi ikhianat. Ureuëng beutôi ikhianat. Hah? Ikhianat ureuëng beutôi, tapi ikhianat lé gob. Wa yu'tamanu fihal kha'in. Dipeucaya, dibi amanah, dibi keupeurcayaan bak zameun nyan para peungkhianat. Jih peungkhianat bansa, jih peungkhianat agama, jih peungkhianat neugara, memberi keupeurcayaan. Nyan bak zameun sigohlom trôn laju. Hanjeuet han lôn peugah nyoe hadis. Nyang hanjeuet lôn peugah nyoe sipulan, sipulan. Nyan ka kureueng aja lôn nyoe trok tingkat nyan. Sebab ilôn pih ka gét that. Bèk neupiké watèe lôn baca nyoe ilôn hadis keu droen lôn ka gét that. Kon jih ilôn ka ureueng gét that cit. Teuma ka neutôb ayé lé Allah bak droen hana neu. Meunyoe neubuka ayé desya lôn, ha? Lôn treun kadang gila-gila lôn aju. Oh, mé puroh tiak teungku beulaga nyan roh ceuramah keu tanyoe. Nyoe ka neutôb ayé lôn lé Allah bak droen. Ilôn ka ureueng that cit maksiet lôn. Ha? Maksiet cit. Maka watèe lôn ingat keu Khadijah bunoe weueh lôn. Teuma tateupeue tanyoe maksiet. Karab maté teuka umu 50 leubeh, hana jasa teuka agama, hana jasa teuka neugara, seudeh teuh. Ka. Ureueng nyang jujur, ikhianat. Ureueng peungkhianat dibi keupeurcayaan. Wa yatakallamu fiha ar-Ruwaibidah. Berbicara bak zameun nyan nyang tampil ke depan, Ruwaibidah. Qila wa ma Ruwaibidah ya Rasulullah. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, soe Ruwaibidah nyan?" Qala, neujaweueb lé Rasulullah, "Ar-rajulu tafih yatakallamu fi amril ammah." Agam bangai, beuet tan sikula han, mengurusi urusan publik. Jak sikula tan. Ka jeuet keu chik. Jak sikula tan. Ka jeuet keu bupati. Geutanyoe jak sikula hana jeuet. Sikula hana, beuet hana, ka jeuet keu gubunur. Hah? Bangai teunginggik-teunginggik ka jeuet keupala dinas. Bajèe peue boh kéh, reunoe dua bloh polpen, reunoe dua krak spidol. Hah? Sikula hana ka doktor jih, HC doktor hana carông. Ka wisuda. Basa Inggréh meu'en-'en, meu'en-'en bak meurutoe basa Inggréh. Ka jeuet bu menteri luar negeri. Meunan kira-kira. Sapeue dan jeuet ureueng bangai nunggu. Ka jeuet keu peumimpin ureueng bangai. Meunyoe ka akai paléh kan ulèe éh tatuho, kan ulèe éh tatuho, ulèe éh tatuho. Ka keuh kiban peugah ka jeuet keu bapak. Nyan sigohlom itreun laju. Nyoe hadis Rasulullah, apabila bak zameun ka tarasakan lé geutanyoe ata-ata lagèe nyoe, tapi nyan beusiap-siap bahwa akan muncul, akan itreun laju. Amphon that neupike keu donya lom. Meunyoe na tanoh-tanoh tong meuseujid, neuwakaf ju keudeh meuseujid. Oh, hana tanoh droe tong meuseujid. Na tanoh ureueng laén. Droe na tanoh di gampông, neupeubloe laju, neubloe, neuwakaf ju keudeh. Bi tanyoe, bi meunoe lah. Nyoe bak péng teubiet beungong-beungong cit tanyoe, nyoe bak péng tameng barô rumoh muka. Ka trok kiamat, bôk buka. Hadis nyoe ka trok zameun nyoe. Hai, meurot-meurot droe ureueng chik lôn tuan, peue ka trok zameun nyoe? Meunyoe ka meusiap-siap itreun laju, bak jaroe laju dua blok dua boh. Bak jaroe uneuen syeuruga dajeuet, bak jaroe uyeuen nuraka. Watée ka na dajeuet singoh ureuëng deuk, ka meunan geupeugah lé Masyi geutanyoe jameun, na teuingat neuh. Deuk hana ié hana bu, nyang na ié na bu bak dajeuet. Blah uneuen syeuruga, blah uyeuen nuraka. Manusia hana pat meulakée, teutab payah jak bak dajeuet jak lakée nyoe. Antée talakée ka bi bu keuneuk pajoh bacut, bi ié keuneuk jieb bacut, hai. Dajeuet nyoe barô ibi makanan keu geutanyoe, tapi hadih lom meurumpok. Nyoe ceurita Masyi jameun. Ka nyoe bak geusi kan? Barô kubi bu keu kah, kubi ié keu kah, ka peugah lôn Tuhan. Ya, keumudian geupeugah lé Masyi-Masyi geutanyoe. Meunyoe ureuëng nyang meuiman teutab, han geukheun jih Tuhan. Watée han geukheun jih Tuhan, itiek lam nuraka. Geupeugah lom lé Masyi geutanyoe, nuraka dajeuet, syeuruga ureuëng meuiman. Meunyoe ureuëng nyoe hana iman, bagah-bagah geukheun. Peue nyang ikheun lé dajeuet? Geukheun laju nyang peunteng nyan meurumpok bu, meurumpok ié. Berarti hana treb lé nyoe. Hana treb lé. Maka ureuëng chik lôn tuan banmandum, geutanyoe lagée lôn peugah bunoe, hana jasa keu agama Allah. Geutanyoe tameuiman nyoe, kareuna ureuëng chik geutanyoe meuiman, mari na neutitipkan amanah Allah. Na aneuëk geutanyoe, na cucoe geutanyoe, na keuturonan geutanyoe. Mari geutanyoe tawarisi iman nyoe keupada aneuëk. Phon geutanyoe han ék beurbuat nyang terbaik untuk nanggroe geutanyoe, untuk nanggroe Republik Indonesia nyoe, walaupun geutanyoe bak ujong nanggroe sinoe, untuk nanggroe Aceh, untuk agama, han ék beurbuat baik geutanyoe, hana sanggob beurbuat baik, hana sanggob tatanamkan jasa lagée para leuluhur geutanyoe nyang ka beujuang untuk memerdekakan Republik Indonesia nyoe. Lôn sipue lôn harab bak droeneuh, meunan cit neupeuingat lôn, lagée neupeugah lé Saidina Ali karamallahu wajhah. Kiban neupeugah lé Saidina Ali, "Idza lam takun milhan yuslihu, falam takun zubaban yufsidu." Apabila engkau tidak bisa memposisikan diri ibarat garam yang bisa mengawetkan makanan, janganlah jadi engkau ibarat lalat yang membusukkan makanan. Meunyoe geutanyoe han ék tatanam jasa terhadap negara, han ék taisi keumeurdekaan nyang ka geupeurjuangkan lé para pahlawan keusuma bansa di nanggroe Republik Indonesia nyoe, han ék tabantu agama Allah, bék jeuet geutanyoe keu peungkhianat-peungkhianat daripada tujuan peurjuangan leuluhur geutanyoe. Geutanyoe bék jeuet keu peungkhianat. Nyoe mantong dulu. Bék roh geutanyoe nyang peubrok. Bék roh geutanyoe peureuleuh agama, bék roh geutanyoe peureuleuh negara. Geutanyoe usaha nyang terbaik. Ka tausaha hana neubi lé Allah, ka nan kada. Lôn rasa, meunoe mantong dakwah singkat bacut. Kadang-kadang na kata-kata nyang kureueng beurkeunan, nyoe lôn lakée meu'ah. Lôn lakée meu'ah bri that. Kadang-kadang watée lôn peugah keu Wahabi na nyang beungéh rot, nyan hana lôn lakée meu'ah. Bak lôn kheun keu Wahabi nyang meudeh tu bék geupeugah-peugah nyang ikée sakét até, beusakét ikeudeh. Hah? Pakon hana lôn lakée meu'ah, dan ilôn hana brat-brat lôn kheun keu awaknyan. Awaknyan sampai ikheun geutanyoe ahli bid'ah, ikheun geutanyoe ureuëng seumah kubu, ipeugah mak Nabi yah Nabi kafé, itu hana takheun keu awaknyan. Hana tapeukheun geutanyoe awaknyan kafé. Geutanyoe soe dah, ustaz, ustaz. Teungku, teungku. Hah? Kadang cit teungku meujeuru blang, uroe jeuet keu teungku, malam jeuet keu bubrang kadang. Kan? Adik-adik nyang inong-inong, meunan cit agam-agam, beuet, droeneuh ureuëng lam gugop, alhamdulillah. Lam gugop awai kon na ulama rayeuk cit sinoe kan? Nah, beuet. Pemuda lam gugop nyoe bék jeuet keu pemuda geuroop. Kubah tadroe, cok tagob, bék. Neujaga bak keuchik. Peugét na keugiatan dalail khairat na. Nyan wajéb. Nyan salah saboh nyang meunyoe na dalail khairat bak meuseujid droe, han trok awaknyan keunoe. Wahabi han jideungoe nyan, lagée Iblih deungoe ayat kursi laju meukeukeu di. Ha, kan? Nyang pai that, nyang dalail beuna lam gampông nyan tuanku. Ha? Balée keunoe kiban. Beres, ha, beres. Insya Allah, meunyoe geutanyoe komit istiqamah dengan Ahlu Sunnah wal Jamaah, dengan mazhab Asy'ariyah Maturidiyah, insya Allah Islam nyoe akan jaya di Aceh. Insya Allah, aneuk geutanyoe mamandum nyoe beujeuet keu teuntra Imam Mahdi nyang akan membela kebenaran. Imam Mahdi ka i Aceh lahé nunggu. Nyoe na nyang peugah bit ka lahé Imam Mahdi. Pat. Watée awai na cuma peugah bak lôn i Meulaboh. Ka pungo lom lôn peugah. Ha? Peue buet Imam Mahdi lahé i Aceh? Geutanyoe dumpeue bak Aceh. Na lah, na keuh geutanyoe Aceh. Ureuëng Aceh bansa teuleubeh di rhueng donya. Lhée putra leubeh. Sang geutanyoe na umpuyueng dua peuet neuk sapo sang. Bék trok tingkat nyan geutanyoe. Ha, ka? Bék trok tingkat nyan. Meunyoe hana lé nyang wali, janji geutanyoe abang hana lé. Almarhum, ah. Nyoe dua lôn. Sama-sama mudi kamoe. Hah? Ureuëng tuha, ureuëng tuha mudi Banda Aceh. Samalanga awai, alhamdulillah. Nyang keu nyan lôn peugah baroe. Hah? Ka jeuet inoe mak kah? Putra nyang teurakhir. Nyang teurakhir bu. Hanjeuet ikot Wahabi. Kiban luwan kuwoe nyoe na nyang ikot-ikot keunan? Hah? Aman. Kan meunyoe na meulaén peugah nyang takirém pasukan khusus. Lumpuh pasukan na idéh, pasukan rungkhom pih na, bagian rungkhom. Hah? Pasukan Asmau pih na cit, Bru Supot pih na, lumpuh na. Jadi, baca doa. الله وملائكته يصلون.